Дзӕуджыхъӕуы байгом спортивон хъӕбысхӕсты тренировкӕтӕгӕнӕн центр. Кусдзысты дзы фондз къабазмӕ гӕсгӕ: грекъаг-ромаг хъӕбысхӕст, дзюдо, фехтовани, волейбол ӕмӕ баскетбол. Уыцы иу рӕстӕг центры тренировкӕ кӕныны фадат уыдзӕн 100 адӕймагӕн. Кадджын мадзалы уазджыты хсӕн уыд регионы разамонӕг Сергей Меняйло. Фӕнысан кодта, спортивон цӕттӕдзинады центр ӕппӕт уавӕртӕ дӕр кӕй ис, стӕй йӕ хъомылгӕнинӕгтӕн арфӕйы ныхӕстӕ ракодта. Стыр ӕнтыстдзинӕдтӕ ӕмӕ олимпаг бӕрзӕндтӕ сӕ къухы куыд бафтой. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ проектыл бакуыстой федералон программӕ «Уӕрӕсейы физкультурӕ ӕмӕ спорты рӕзт 2016-2021 азтӕм» ӕмӕ проект «Спорт. Норма жизни» фӕлгӕты. Ӕнӕгъӕнӕ дуйнебӕл фӕрацудтӕн ма берӕ фӕйдтон спортивный комплекстӕ, фал мӕнӕ мах спорткомплекски рӕсугъдӕн ма федарӕн ба некӕми фӕйдтон. Ма нин Хуцау еци хъарудзийнадӕ куд радта ӕма олимпийский чемпионтӕ куд цӕуонцӕ ма куд ирӕзонцӕ аци рӕсугъд бунати, уӕхӕн амонд Устур Хуцау раттӕд.